Nyob zoo nawb, tag kis no sawv ntxov ces ntxim kaj siab thiab kuv tus hlub nkawd yuav los sau cov tais diav ua noj mov peb noj peb caug no ces tais diav ntau ntau ces tag kis no yuav sawv los muab tais diav ntxuav na. Nej cov phooj ywg sawv daws los nrog peb ntxuav tais diav sawv ntxov ua ke na, no no kawg thiab mas ntse tes txhav tag li os. Ntawd na cov phooj ywg sawv daws, kuj yog nag hmo peb hu plig tag ces tais diav ntau ntau ces sab sab thiab, ces nag hmo peb tsis tau ntxuav ces tag kis no ntxhais mas sawv los ntxuav mas no tiag tiag li os, tiag tiag tag li os. Li ntawd ces nej sawv daws nrog ntxuav tais diav, nag hmo ces twb nyab no no ces kuv me tias no ntau ces sab sab tag, es tag kis no mam ntxuav ces li no peb los ntxuav tais diav na, nej sawv daws ces caum peb ntxuav tais diav thiab. Tshuav ib phiab hov. Tais diav mas noj tag ib zaug mas kuj yog ntau kawg nkaus thiab, sawv daws ho ua siab ntev nrog peb ntxuav tais diav thiab ho npaj sai noj thiab ne. Hnub no yuav coj sawv daws mus pov pob lauj, hnub no yog hnub xiab ib nyob rau ntawm peb na. No tiag tiag li os, lawv yuav xav li os. Nyob pem xeev ntshe los los snow yom. Pem xeev ces los snow tiag. Pob phiab nkaus na. No tiag tiag. Sab nram no ces kuj yog fab fab li no thiab ne. Pos ua nti xwb, peb sawv ntxov los ntxuav tais diav xwb na, yeej tsis tau muaj ib qho yuav kav li. Huab ces tsaus nti li peb pos rau xwb na. Sab tom no ces yog sab tom niam yawm txiv Kij nkawd tsev. Lub xas lais xas mab khov na. Txias theem qab xas lais khov tag li os. Peb ces nam tib co tsho loj qub nkaus xwb os cov phooj ywg. Kuj tsis muaj nyiaj yuav yuav tau tej tsho loj kim kim thiab tej tsho loj tshiab tshiab thiab ces peb yeej hnav raws tib co niag tsho no xwb, ntshe nej pom nej cas luag luag peb thiab. Tab sis mas muaj li cas hnav li ntawd xwb, khaub ncaws hnub ces tsuas yog hnav thaiv thaum no no xwb ne yom, yog lub caij sov sov ces twb tsis hnav txog tej tsho loj no thiab. Hnub no npaj siab coj nej sawv daws mus pov pob ntag na. Hnub no xiab ib ntawm peb lawm, es coj me ntxhais Kaj Siab lauj, coj kwv Yim Leej lawv lauj, coj Ab Npej lauj, Ab Nam lauj, coj sawv daws me ntxhais Nuj Qub lawv lauj, es coj tag nrho sawv daws peb pov pob na. Hnub no ces yog xiab ib ntawm peb lawm. Yuav ntxuav tais diav thiab npaj tshais noj thiab, hnub no yuav coj sawv daws mus pov pob. Ntshe peb pov nram nrad liaj no yom. Kuv xav tias peb pov hauv lub nrad liaj no. Ib pliag noj tshais tas kom lub hnub tawm plaws peb mam li mus pov na, thiaj yog tawm plaws rau hnub tshiab. Noj ib pluag tas ces tais diav pawg lug, rho daim xab kaw hlau puas muaj? Dej xav maj nco pa lug xwb txias dhau heev li. Koj nyob rau lub sij hawm uas nws yog lub caij no no ces koj hais lus ces nco pa lug xwb mas. Zoo yam tam sim no na. Nyob rau Xeev Khuam mas ntshe no heev, tawm tsis tau li, ntshe sawv tsees los yuav los zaum ci ncuav noj ntawm ntug cub, sawv daws ces los ntsaub cub tawg, ib txhia ces rauv kiag taw hauv lub vaj ces sawv daws mus zaum ci ncuav noj tham pem, ib txhia ces rauv taw kiag hauv tsev ces sawv tsees los ces nyias hnav nyias lub tsho loj ces los zaum ntes tawv ci ncuav noj xwb. Ib xyoos os. Ub, ib xyoos no. Koj laij tias ib lub hlis no, ib hlis ces 30 hnub no xwb mas, ces ib xyoos no ces 300 tawm hnub mas. 300 tawm hnub peb xam maj tis so ib hnub ha yom. Tsis muaj ib hnub so tias. Peb khwv tseeb xyoo, cov ua teb mas xav tias lawv ua teb tag muaj caij los so. Kuj tsis tau muab ntsuas tias yuav pes tsawg hnub thiab tiam sis mas koj laij tias ib hlis no xwb twb yog 30 hnub lawm, ces ib xyoos no ces tej zaum yog 300 tawm hnub lawm. Ib xyoos no mas nws muaj 12 lub hlis os, ces yuav tsum yog li 360 hnub los yog li ntawd os. Twb yuav cheem ntxuav tais diav no los yeej yog sab teb chaws no ces yeej tseem ntxuav li no xwb na. Kuj tsis tau muaj qhov chaw yuav kom xab xab npaum li cas na yom. Sawv daws saib los txhob ntoo nqi dab tsi thiab. Hnub no no ces neb kov dej ib tug tes txhav tag li hos. Dej sov sov tas mas thaum tshem ntawm tus dej mas nom hnov no thaum tsis kov dej os. Peb ces ntxuav rau sab nram qab tsev no xwb. Ntxhais muab hais nim no twb yog coj lawv qhov dej no thiaj yooj ntxuav tais diav yooj yim yom. Thaum ntawd kuv tsis tau yuav koj niam dab laug mas khwv tiag tiag, peb tsis tau coj lawv dej no mas peb mas ntxhua khaub ncaws ntxuav tais diav yuav mus ntxuav ib noj ib pluag no los yuav tau mus ntxuav puag tom hav dej xwb mas txhawj tiag tiag. 10 tawm moo, 10 tawm moo, 10 tawm moo tas li. Lawv tsis tau pw ntxuav ho kuv ces pais ntxuav tais diav ces los kawm ntawv 2 xuab moos ces mam li pw. Tam no mas khwv tiag tiag. Nta dej xwb los yuav tau mus nta puag tom hav dej thiab, ntxhua ib nyuag ce khaub ncaws xwb los yuav tau mus tom hav dej. Ho koj ntxuav ib ob lub nyuag tais xwb los yeej yuav tau mus puag tom hav dej xwb mas qhov twg qhov nyuaj tag nrho li. Peb mas sab tiag tiag, tag kis no tau mus pem vaj xyov peb cov xwb ces ob hmo no peb tsis ywg thav tag. Tsis. Yog nco pa lug xwb tej no. Ntxhais, hnub no ces kuv yuav muab koj xob kom koj kaab pov pob na. Es kuv yuav muab koj coj mus xeem pov pob no yim leej na hnub no na. Yog hnub no tias koj yeej yim leej no ces koj tau ib qho koom plig tseem ceeb kawg nkaus li na. Yim leej yeej koj no ces yim leej tau qhov koom plig uas dab laug muab na. Hnub no mas peb yuav muaj khoom plig lib ke na hnub no. Kuj tsis tau paub tias yuav npaj khoom plig dab tsi tab sis mas ib pliag saum no yog peb mus pov pob no ces mam li ho qhia qhia rau sawv daws na, seb yam khoom plig yuav npaj rau hnub no yog dab tsi dab tsi na. Ib xyoo puag ncig lawm yuav tau tsim kev lom zem rau cov me nyuam lawv sawv daws thiab, thiab yus tus niam tsev los ib yam nkaus thiab na. Yuav tsim kev lom zem rau txhua leej txhua tus. Xyoo no txawm tias peb tsis muaj paj tsiab peb caug noj loj loj yuav koom ua npoj ntws, yuav muaj hluas nkauj hluas nraug coob coob, tej niam tej txiv tuaj saib ua npoj ntws lawm los kav liam, tab sis mas peb ua lom zem ntawm peb tsev neeg na. Ces peb muaj tsawg leej los peb pov tsawg leej xwb. Yuav coj coj sawv daws nrog peb pov pob thiab hnub no. Ntxuav tais diav tsuag tsuag, so tais diav cia kom tag, los npaj tshais noj thiab. Ib pliag kom lub me hnub tawm ci ntsa iab kiag ces peb mam li mus pov pob thiab yog tawm plaws rau hnub tshiab na. Koj txais pob puas keej a? Tab sis mas peb puas muaj pob, lawv puas muaj npoj pob peb os? Peb puas laib npoj pob pom mas, peb laib xaws xwb yom. Peb mas Peb tsis muaj ces peb kawg lawv xaws xu koj lab xaws xwb los yom, xaws li npoj pob Hmoob. Kev pov pob no mas nws muaj ntau ntau yam kawg nkaus na. Yuav muaj pov pob swb, yuav muaj pov pob haiv kwv txhiaj, yuav muaj pov pob hu nkauj, yuav muaj pov pob koj swb kuv lawm koj yuav coj kuv mus liab fawm los kuv coj koj mus noj ub noj no los, muaj ntau yam kawg nkaus. Thaum hluas peb mus pov pob mas, yog yus pov nrog tus hluas nkauj twg yus swb nws lawm mas, thaum xub thawj ces hle khau, yog yus swb os, ib pliag ces yuav hle khaub ncaws tuaj lauj, ib pliag ces yuav muaj saw, muaj xov tooj, muaj txhua tsav txhua yam, yus yuav tau muab cas rau tus hluas nkauj thiab, yog yus swb na. Ho tus hluas nkauj los ib yam nkaus thiab, yog swb yus lawm ces nws yuav tau hle nws tej nyuag saw, tej nyuag nplhaib, tej nyuag moo, tej nyuag khau. Nws txawm nqa ib hnab txiv qaum, ib hnab maj kiab, ib hnab qhob noom los yuav tau them rau yus li os. Mas txoj kev pov pob no yog ib txoj kev uas lom zem kawg nkaus li. Qhov ntawd ces thiaj qhov lom zem tshaj plaws rau cov tub ntxhais hluas xwb. Xyoo no muaj muaj kab mob ces muab hais tias yeej yog tias yeej tsis lom zem npaum txhua xyoo li thiab ne. Tab sis yus lom zem yus tsev neeg xwb. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, thov kom kuv tus hlub thiab Ntxawm Kaj Siab nkawd ho muaj muaj kev kaj siab nyob rau hauv nkawd ob lub siab ob lub ntsws thiab txhob muaj kev khuam khuam siab thiab txawm ntxuav tais diav ntau zog los kom nkawd ho siab ntev thiab no na. Tsav dag tsav luag. Kuv twb tsis tuav dej twb no kuv mus no, neb tuav dej nce tes txhav txhav os. Mob ntsim txhi xwb. Tiav puas yog? Lauj, tiav li no ces yuav mus npaj tshais noj lauj, nqa tais diav mus tsev. Peb mus npaj tshais noj na. Yog dej npaum ces los hau qaib rau peb sawv daws noj na, muab txhoov tag. Peb ces hau nqaij qaib noj tshais dua xwb ne, tsis muaj tsis noj thiab. Ho ntxuav ntxuav tais diav tiav lauj no ces ho los hau cov nqaij qaib no rau peb noj tshais. Nplooj hwj txhob rau thiab. Sib ntev ces caum peb ua tshais noj thiab ne. Niam phauj, kuv xa khaub ncaws nej os seem. Xa tau cov khaub ncaws zoo nkauj rau Nkauj Seej ne. Tuaj puag Xeev Khuam tuaj cov khaub ncaws no na. Khaub ncaws Hmoob niam phauj yuav kuv. Zoo nkauj kawg li os. Phauj zoo siab tshaj plaws, koj tseem hlub thiab ces koj tseem yuav khaub ncaws rau kuv, kuv zoo siab tshaj plaws li os. Peb ces twb tsis tau duab cia khaub ncaws kim npaum no cov khaub ncaws na. Kaus mom zoo nkauj tiag yom. Ua cas niam phauj kuj xa rau Nkauj See thiab, kaus mom zoo nkauj. Peb yuav pais npaj tshais noj thiab lauj. Nrog Ab Yaj noj mov. Ab Yaj nyuam qhuav sawv xwb. Nyuam qhuav sawv tsis tau muaj nplooj khi li. Nag hmo tsis tau noj hmo, nws nyuam qhuav sawv ces ua tau mov kaus dis ces hais mov kaus dis rau me ntxhais Npam Yaj noj xwb ne. Noj ib teg lauj twb hau nqaij los muab nqaij koj noj na. Pom qab os. Pom qab os. Qab qab heev os. Nrog Yaj noj na. Tais, hnub no yuav mus pov pob. Noj kuv li qab kawg yom. Nrog peb noj tshais os cov phooj ywg sawv daws, ces noj tshais li no. Los nrog peb noj tshais na. Npaj ib tag kis no ces thaum no mam li npaj ib tag kis no thiab. Tau los noj tshais thiab. Ua tseem ua hauj lwm me ntsis ces Nkauj See kuj noj tsau tas. Noj ces noj nyias. Noj nyias. Nej los nrog kuv tus niam tsev noj na. Noj mov qaib. Hnub no ces uas tawm rau hnub xiab ib na. Hnub xiab ib ces npaj khaub ncaws mus pov pob. Hnub no mas kuj pom cov neeg uas lawv tso tso hauv YouTube mas nkaum toj qaib zom zaws nyob rau qee lub zos. Kuj pib noj peb caug lawm. Tiag tiag ces peb lub hli noj peb caug ces yog lub hli no kiag na. Lub hli peb noj kiag nyob rau nag hmo ntawd ntag. Tab sis mas muab kab mob ces lawv kuj muab ncua mus rau lub ib hlis ntuj tom ntej na. Mam li laib noj thiab no tab sis mas cov uas tos tsis tau ces yeej noj ntej li peb no na, peb tos tsis tau lawm ces txog txog caij ces cia li noj ntej li na. Ho cov uas tseem tos li nom tswv hais na yom, ces lawv yuav tsum tos mus kom txog lub ib hlis ntuj mas mam noj na. Nyob rau pem uas pem tsev no yog pem niam thiab txiv lawv ces yeej noj rau lub ib hlis ntuj ib yam nkaus. Niam tej lawv tuaj hais kom txhob noj. Niam twb yuav noj tab sis mas tej tswv zej tswv zos los lawv tsis pom zoo noj. Pem muaj muaj kab mob ces yuav tsum noj li nom tswv hais, lawv tso cai mas mam noj no ces muab ncua rau lub ib hlis. Ces peb tseem nyob no ntshe tseem nyob li ib lub hlis mas thiaj yuav laib mus pem tsev. Li qhov no ces wb tuaj nrog Nkauj See nkawd noj peb caug xwb os. Ces wb yeej tias tuaj saib nkawd thiab, nrog nkawd ces tuaj nrog nkawd noj peb caug lauj ces ho noj no tias ces peb mam li mus pem tsev no na. Qab kawg li cov phooj ywg, tsis sib plab li. No tshaib plab thiab mas no tsis los qab tag nrho. Peb ces twb tshaib plab ces noj nyias noj nyias ntej tsis pom li. Nkag pheej sib tos sib tos, ua yuav ua ces yuav mob plab hnub ib puv thiab mas, hmo tsaus ntuj na, pheej tsis noj sib tos sib tos ces ua ua ces mob plab tag. Noj mov ntxhais, tau noj mov, koj deb noj los? Tau ces los deb noj. Deb noj tsis, deb ces noj peb caug lawm ces noj nqaij xwb na. Cov me nyuam yaus mas yus vam tau txog peb caug mas noj ncej puab qaib. Koj tus ntxhais koj tau noj ncej puab qaib heev kawg. Tej thaum mas tsam ob tug. Nco txog thaum me uas ib pab phooj ywg no ces txog kiag peb caug nkaum kiag toj qaib tag nrho ces cia siab ntsoov mus nkaum toj qaib ua peb, nkaum kiag thaum lawj kiag sawv daws los ces sib tw los ces yog koj me lawv nej puas tua qaib coob, peb mus peb tua mus no tua, peb mus peb tua coob coob no na. Los npaj hmo noj ces ib chim ces kuv noj ces kuv hu nej tuaj nrog kuv noj lauj, ces koom kuv tas ces mam mus koom tus phooj ywg tod, ces mam mus koom tus nrad tus pem. Sib coj mas ib lub tsev dhau ib lub tsev. Lom zem kawg nkaus noj peb caug. Tab sis ob xyoos no ces muaj kab mob ces ntshe yuav tsis muaj qhov kev lom zem zoo qub lawm. Ua yog qab tiag tiag. Qab tshaj plaws li ntawd cov phooj ywg sawv daws los nrog tus hlub wb noj thiab tshuav wb thiab ces los noj tom qab. Li ntawd na cov phooj ywg sawv daws, wb tseem yuav noj ntev ntev thiab ces kuj ua tsaug rau nej cov niam phauj sawv daws, nej cov yawm txiv sawv daws thiab na, mam li sib ntsib dua.